West Karbi Anglong District ahempi Hamren along pini APHLC atum mass joining cum Sixth Schedule awareness program amei kapadopon. Pini labangso amei along APHLC ameiphu pen nangkapachinidun ateng ke bang 573 amuluk atum APHLC along nangchepa-okdun tanglo. Labangso amei along alohi manpeng APHLC meiphu J.I. Kathar, dun meiphu Rajesh Tisso, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, organizing secretary Kulsing Timung, Women Wings kongchunbang Sangpi Rita Kramsapi, Vothatlangso APHLC meiphu Bikram Hanse, lapen penang an kethe akeding atum chetongdun. Labangso amei along bang suri suri sose amuluk atum labangso APHLC amei along nangchetongdun. Constituency Committee kapatirpi pen pini kangdang amei kedipon along mei charipon mei hemphu kehai lapen APHLC Tiripi along ameiphu kehai J.I. Kathar, IAS retired pen kechenglok, Tiripi along asongjapo songjapi lapen anparta me LA a committee along pen ameiphu chunbang pen kechenglok songjapo songjapi, nimarli asong along songjapi kedo-an lapen MAC constituency committee along ameiphu chunbang pen kechenglok songjapo songjapi lapen dak nangkachetongdun pini jasemet nangchepa-okdun khei apharman asongjapo songjapi lapen dak nangkachetongdun rong asar rup asar kethe keding phumen phulok po phurun pi phurun riso nimso akrim apar nanglitum aphan lamjaije aphan neli det longri khei kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Lasi don mani atum neli ake-ong alam thanthe athepi athepi alam thanvet depot neli pijutvetpo. Thihekpo, un-an ke kapadokji aphan bor-ipo. Lasi la lang panghui ong te lam pangni kedi. Lasi la lang, alang bangsa sut, pijum chepa pedok jokpo. Lasi kechengsi alam bang don mani atum non jasemet Karbi Anglong angno ilitum akesung kejokji dan athe abang ke lake Tuliram Ronghang akehai lapen alanglitum abutung Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong kachari along kechokche kelele kethenei halabangso ajoine si pini arni ilitum dak kephobomlo. Penang arat atum mathalo, alangli komatne aphan 100, 200, 500, 1000 pidun loksi lasi mepik chok pilotin kok. Seta la kali, neli pangbar damlang. Non ke ilitum akesung ke lapu-anlo, ekeng si chinglokpet lapu-anlo. Ekeng chinglokpet si tot ruplo, choklem chodam un-e lapu-an akesunglo. Seta Tuliram Ronghang abang ke akehai abang bangpo, kopilo nanglang abang ke, o lapu ke areng apok si lo puho, lo ai diphrui. Ta hapu keng chinglok ke neli lang kedi. Ekeng kachinglok tangte theklongle. Ekeng chinglok pen tangte theklongle seta la ili kemang apok si aphansi lasi theklong chok. Lasi Hemprek apharman ta amut chedong prat pen abang kachesong ahe. Lapen ningkan 2016 aningkan pen ilitum kehang kong keche kebe aso amen ingthan nangji, voter list along pen longle patta ingthan nangji, sakori bore abasa keklem an ingthan nangji pu kaningje ke amut chetok letle. Keklem abang kopilo, la komatne asap sobak solo putangte, 1000 la pidunlo. Komatne kopine aphan pupo, 1000. Halasi mepik si tengkok ilitum abang ke. Tat la kali manghu nane dor atum. Hala pen ke itum me-un-elo. Apok si pot dawai me phui me ke tahai. Tai keng tinglo ta me nang ente. Ikai si itum koson koson jedam pu kente. Lasi Karbi Anglong itum akesung pen jokji pulotangte dak ke jasemet ke keche kebe atum amen ke ingthan vek nangji. Atovar masi ave. Lasi lake chun vek nangji aphan jongsi klem haihe. Klem haihe kali, klem haihe pen lo ta. Tangte ilitum BJP alongsi dunpo. Lasi aphrangsi abangke neli ahin pen abangke simi si kedengji. Lasonsi aning ujailo. Aphrangsi kadokave ta nanghang nangpo, neli ke seme dengdet aphi lamthe de chini thanpo. Lasi APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma? Inglong arat pahai nang ma? Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Jok-ikpo. Lasi pini neli bangso amei along jasemet ahin ahin pen kevang, constituency kethom phli lapente APHLC tin pen kevang phusar phisar korte marli ingjir marli atum aphanta neli ning aklong pen choro parpiklo. Lapu-an arni keso, lapu-an akam kachingkhan pen, bangso akam che-o, kam suri che-o pen, lapu-an a-time ador keso pen ladak time nangpalukson, nanglitum a-time kalukson apot nanglitum aphan ansose ahirjume pevang thunang. Lasi neli Central Committee pen kevang, APHLC Central Committee ameiphu pen chenglok, APHLC Central Committee a-set lapen ke Baithalangso LA constituency, LA area a-set, alanglitum kadokave labangso amei along nangkachetongdunpet thek apot neli ning aklong pen choro parpiklo. Lasi ake-ongpi neli lamthe thanthelo athe, neli chini pini ladak lapu-an kanghong arat an ingchirche, lamthe si kangchir, labangso alam neli chini. Laso apotsi neli ahin pen akedingpi neli thanthelo, neli ta labangso party alongsi dolo, ilitum mo aphi jumesen jumesen alam akam itum chethan ponbom lonang, pini pen chenglok ilitum kachepehai akarbar le klem nang pusi neli bangso amei along nanglitum kadokave pini kachetong arat aphanta ning kethe alamthe than pensi, pensi neli lamthe ingtonlo. Kardom. Ajakong pensi ilitum akhei kerengji aphan, lapen Hemprek kelongji aphan, lapen kachetong pangtangji aphan, neli ta labangso party along pini pen APHLC laso kachesong jutje abangke, neli ta labangso party along nangchesongdunpo pusi pini dak rat angno, nangtum kadokave angno neli nangkachadolo. Don marli atum, democracy adet abangke constitution helo kitap kangthir lo, lahelo Bible lo, lahelo Quran lo, lahelo Gita lo. ACC atum, BJP atum, Congress atum, constitution alam than haihe, Sixth Schedule alam than haihe, Litri alam than ore, Hemso alam than ore. Halabangso party atum pini arni anta Hemprek alam, constitution alam, Sixth Schedule alam than haihe. Lasi pini arni abangke APHLC helo constitution alam, ahok alam, Hemprek kelongji aphan, khei kerengji aphan karjap aparty binong lo. Kadokave aphanta neli ahin pen suri suri akardom pisi, labangso kachesong a-leaders do-an aphanta Arnam ahirjume pen labangso kachesong kapeplengji aphan kadokave aphanta Arnam ahirjume papedon nang pusi neli nangtum aphan kardom pi pen pejut-koklo, kardom. 244 along atum pen vanji pu laso aputhak ko-an ning kethedun do? Nelitum ke lake constitution alongsi lake dokok ke. Article 244A ke constitution alongsi do, lapot longvek nangji. Lapen non Cooch Behar aphanta bang separate state si kipipo pulo kante, ilitum kehang ajirding mulang. Ante ilitum election si haira, election kehai atum jongsi hanglote lake longji. Seta non ke election kehai atum ke longthuthedet, hangthuthedet titi ke di. Aro rat atum ta election ahut la kehang, kehaihe, kehanghe atum ansi papehai rong titi ke. Lahelo kechokche adim abangke. Rat akesung ke nangtum pen chedan pilo pejoklo. Lasi non pini along nangtum ko-an mane jakong chethek ponlonglo? Arnam ahirjume lapen rat ahirjume pini ilitum aphan nangkejapon akehai J I Kathar sir, ilitum aphan nangkejapon pen pini rat kachesong lapen rat kacheto lapen rat aning kachethe, rat akemang, rat amang kaheman, la kadokave pini arni nelitum ke APHLC pen mass joining program labangke kedengpon armu ake-ong pen ajoine, ake-ong-o pen ajok pini ning kangsam plengsetlo, lapen rat atum an sitame aning kangsam aning karong chipu thekthedet anpinlo. Lasi kevangjilang arni ke la Hemprek longle tik netum sangse pu kachini ajakong rat inglong atok ano an ke do-etlo lapen ke Hemprek le long sitame jongsi Sixth Schedule ave pulo tangte labang ke general state si nangmandetji lapen inglong akhei atum ke kesungdun ke kaya ateng si lason sungdun lang nangpo. Lasi Hemprek jongsi ilitum hangvekji pulo tangte aphrangsi ilitum Sixth Schedule lapangtang pon nanglang, labangso ajakong jongsi cheharjak thip pulo tangte ilitum Hemprek bang Mizoram atum aphan langtha, Mizoram state, Manipur state, Meghalaya state, Telangana, non het Karbi Anglong pen aphi lang nangkehang. Tebon sitame bang latum ke che-ot thip ning isi latum do pen National Party chiri pen latum regional party pangtang pen latum Telangana ning arong pen pini latum dolong. Lasi inglong atok ano Karbi Anglong akhei do-an ke pini arni ning kangsam ning karong rat akar-i lapen Arnam ahirjume APHLC si haivekpo pusi non kevangjilang re-election ta kedoji angring thepiklo. Lasi akehai sar J I Kathar sar ikethan pon ikimum pon la kadokave rat aphan ansose atok ano awareness la kedam pen ajoksi pini rat kacheto kachesong pini ining sampik ansi dolo.